apartir 10h15 par la, nou koumans fer nou bann tes PCR. Donk, nou pe apel floor by floor bann staff, e zot pe fer zot tes, e zot pe ale. Donk, toutswit apre, kan zot fini fer zot tes, donk, nou pe demann laplipar retourn lakaz, parski nou pe deklans protokol work from home osi. Ok? Donk, zis apre rezilta, lerla management nou pou analize, nou pou gete ki sitiasion. Me seki inportan, sa batiman ki vizavi nou la, se laba, se Second General Insurance. Se laba ki sa misie ki ti gagn sa tes pozitif la ki ti pe travay. Donk laba deza nou fini ferm. Yer swar, kan nou gagn informasion, yer plito apremidi, nou gagn informasion, nou pran bann desizion ki nou pou ferm sa. Tou bann dimoun ki ti pe travay, zot self-isolate, ek nou fumigate le batiman osi. Donk sa finn fini termine se matin. Donk la, nou pe fer bann tes avek bann anplwaye ki travay dan nou tower. Nou dir zot vini, fer zot tes, apre nou pe avoy zot lakaz. Tou bann anplwaye ki nou avoy enn SMS yer, donk nou invit zot tou vini, fer zot tes, apre zot ale. Exsepte sa 30 ki ti lot kote la, sa zot deza self-isolate.